Sí. Você non se ve un carallo. Sí que se ve, ó. Cala a boca, hostia, meu. Te lo mío para nós. Cala a boca, non se ve un carallo, Se joder. ve. Ai! Rafa, levanta a cara. ¡Vamos uno! Julio, amado, Julio. ¡Chicos! ¡Agarraos las pelotas! Julio, amado. Dios mío. Espera, ahí vai o cá, ahí vai o cá. ¡Vai tomado! Julio, que non a contamos. ¡Que nos la pegamos! Julio, Julio, como vai que? ¡No! Ay, Dios mío. Ahí vai con todo volto. Mi madre, que cagada está no de impacto. Claro, me pa dianto. Cala a boca, hostia, que gravo eu. Ti díxame a mí. E grava todo o que pode. Stitch. Julio, Julio, por favor. Se non se ve, te estou a decir. Pois já está por amor. ¡Me cago en la puta que te parió, cabrón! Dios, non o conto. Sí que contamos só! Julio, cala. Ten cuidado na curva de arriba que se le costa de dar a mí 80 na moto. É nessa se tiver que dar dado com formuleiro. Grava! Me corro yo, corre, anda, todo. Ai! Ah, veña, que entramos na seguinte curva. Cala, hostia, cala. Entramos na curva de lado. No, pare. Julio, joder, Julio, me cago en la polla. Trae o cinturón. ¡Para! Julio, que por... ¡Ay, que vai dentro! Embaixo! Hai que ver embaixo! Esa! Esa de embaixo! Esa de embaixo! Ah, un coche, merda, un coche. Ai, no. Tía, sin ver. Julio, joder, vai ben. Oye, bicho, que había un tubo onde metes justamente roto. Dios mío, que... Julio, non corres. Julio! O chivato da temperatura! Cala a boca, hostia, cala a boca, que escuchámosla aquí todos. Que bom. Dios. Ah, Rafa. como vais a Josoi? Ai, vai o gato! Ay, no, pobre. ¡Ay, Dios! Ay, Dios mío, Dios mío. Vale, nena. Pasa, brade. Caramba. Aí vai o go, aí vai o go. Marta, xa viñamos pola tarde por aquí. Sí, sí. Mi madre, qué mal, no. Ahora con Dame un tiro esta furgoneta. esta furgoneta. Na furgo, neno. ¡Ay! ¡Un nivel! ¡Ay, mi madre! ¡Ay! Ah, merda. Ay, qué pobre del humor. Vamos a entrar a uma leira de millo. No, no, eso no, Hostia, no. ¿cómo No, eso está. ¿Cómo prender? Qué asco, tía. Que non se ve. Ah, que non me dá xeito girar, mas non vou quitar o cinturón. Que se non sigo nunha No, conta. é verdade, non quito. No, non vou quitar. Entramos de lado, veña. No, no. Entrada bien. Rafa! Para, no, en serio, no. Non teña medo, mira. No, non teño medo, me falte Dios. Oye, me cojo. Tengo que chegar viva a casa. Furgoneta, me voy. Que co outro día o Laguna fixe un rinchar, mínima. Voy máis rato. Agora está. Ay, Dios. Viñamos polas curvas de Castri. Como rinchado. A canto viñas? A 100, 110, pero nas curvas cerradas. Viñamos con Lorena, con miña irmá, e con David. Eu converte. E con Berta. Saímos tarde, Ai, no, no, Julio, non está jugando de quebrada. No, no. Ah, Rafa, non tens pelo. Non, se non sei que non lo tocaba. No, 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 no. No. Otro. No, mira, Non, que depois teño que lavar o coche. Chico, mira, para casa, papá, que te dei a Boa casa. tarde, chego do bar, cheguei a casa. A casa me perguntou o meu pai. Mira, eu quero que a miña que grave as ferramentas. Que é o que me está pasando. Joder. Caralho, pintaram a casa. Olha lá. Oh, me, pasa risa. Tener un porquiño. Julio. Salimos a hacer. Sí, solo. Ay, vai todo, carallo.
te ferme, caralho. Fala que te ferro, né? Cala a boca. Já me estás aí ardendo. Me muero aqui. Ai, Rafa, agánchate. É um pouquinho. Rafa, você. Se morremos, eu vou ao médico. Não dá falado meu aí. Queres caladinho? Tenho que ir mais rápido para ti. Não, cala assim. Ai, Dios. Não vai mais. Não. Não vamos a ver. Não, ainda não vamos a ver. Joder, meu, joder. Venha, pode ser. Cagámonos. Vem lá, poder ser. A poder ser. Sim, É. as caras. Ai, a Vinha. Vamos lá. Oh, da Vinha. Não pode. Ui, Tranquilo. Tranquilo, brother. que palhaço. Tremala, Rafa. Anda logo. Vete con él, mete en el bolsillo. Ai. Ah, chuvi guaia. Leva 6 minutos, chaval. Antes llega a subir tu pana. Oh, outra vez. Puta mala. Tenía pernas de subes. Joder. No, richa. Dios mío. Ya Qué marcha. revolución entró ahí. Ya marcha ahí. Si no, sí que he entrado. Ya casi no queda gasoil. En medio del plástico la tarde. Vai, veo un coche. Julio me dice que non pode pasar en 90. Sí. Ah, no, pero...